ater. Ki Duval inn bizin repran bann mo ki klerman Ramgoolam inn met dan so labous lor televizion prive? Nou, nou fer radio prive. Tou Lil Moris anvi televizion prive pou fini ek sa malpropte, monopol malprop de MBC TV. Me ki Duval ti ena pou al repros? Les Ramgoolam koz so bann insanite ki li ti bizin dan bidze koze. E ankor, mo pa kone si li realize ki li ti pe dir. Li bien fier ki li vinn dir pou ena televizion prive. Me solely for film, sports and entertainment. Li fier. Solely, li dir lemo. Mo onte pou dir. Mo onte pou Xavier Duval e PMSD. Gard monopol fasis de MBC. Swadizan pou les televizion prive, me pa dinformasion, pa daktialite lokal. Monopol de MBC TV, le monopol fasis de MBC. E mo pa trouv okenn editorialis gramatin kas pake. Mo revolte par sa. Pei pe atann televizion prive. Ki Duval ena pou repran mot a mo, fierman, solely? Vremem, yer, dibri inn leve, me plis ki dibri ti bizin leve. Sa, Ramgoolam, sa, selman enn kote, li bon montre so vre vizaz. Ramgoolam enn fos demokrat. Sa mo dir nou, inn les zot kouyone, zot anvi les li kouyone. Enn fos demokrat, ki ou pran reform elektoral, ki ou pran televizion prive. Se enn fos demokrat. Pa selman enn fos demokrat, se enn fasis. Alime dife, alime dife, mo dada o. Alime dife.